Inkuru nziza kuri bose. Inkuru nziza kuri bose ni ikiganiro utegurirwa kongera ugashikirizwa n'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi. Wumva uremerewe ku mutima? Woba uruhijwe n'ivyaha? Akira umwami Yesu aguha amahoro. Nshuti mugenzi munywanyi ibiganiro by'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi, muvukanyi mukunzi w'ikiganiro inkuru nziza kuri bose, Pastor Michel Ntamubano namanda kigutegurira nkongera nkagigushikiriza ndakuramukije amahoro y'Imana. Nezererewe Imana kw'inteye iteka ikama karyo keza ko kongera guhurira nawe kuri nsamirizi ya Republika y'u Burundi ku murongo wa mbere kugira ngo ndagusangize amajambo Imana ashize ku mutima. Mu kuguha ikaze rero reka ndakwipfurize guhezegeranwa nanje kandi ndakwipfurize kunguka byinshi muri no mwanya tugiye kumarana. Mugenzi, tumaze iminsi tuvugana ku buzima bwo ngaha munsi y'izuba, ubuzima bw'imibabaro. Twagiye duca irya nino ingene dukwiye kubaho muri ubwo buzima bw'ibihe bigoye kugeza tubisohotsemwo. Twarabonye ko Imana yamifise inzira iducishamwo tukabisohoka amahoro, kandi twagiye tubona amajambo aturemesha akadutera intege, kuko muri yo twatahuye ko amarushwa ari igihe gito, kandi ko muri ayo marushwa Imana itigera iduheba, yama iri kumwe natwe kuva ku ntango gushika ku musozo, kandi ikabandanya ikorera muri twebwe ikaduhingura kugira ngo tuzogisohokemwo twinjizwe mu bwiza budasanzwe buzodushikana no mu bwiza bw'ibihe bidashira. Dusomye mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Yesaya igice ca 49 ku murongo wa 6 haravuga ngo, aravuga ati, kuba umushumba wanje ugashira hejuru imiryango ya Yakobo, ukagarukana abarokotse b'Abisirayeli, ibyo ntibihagije, ariko kandi ndagushizeho ngo umuco wakira amahanga, kugira ngo nabo ku mpera y'isi uzobashikiriza agakiza kanje. Imana ishimwe cane. Aya majambo uriko uraraba n'uhoraho Imana yariko arayavuga, ariko none yari kuyabwira nde? Yari kuyabwira uwihaye igikorwa agiye gukora mw'isi, suwundi ni Yesu Kristo, uwari yitanze akemera kuza mw'isi kugira ngo akure abantu mu bibabaro, akura abantu mwibohero ry'ivyaha. Imana rero imumenyesha igikorwa ahawe kuzokora, mission hano mw'isi. Uyu rero yiswe uwasizwe amavuta, ariwe Mesiya, kandi yategerezwa gupfa azize ibyaha by'abantu bose, hanyuma akazuka mu bapfuye, nkuko tubisoma muri iki gitabo c'abavugishwa n'Imana Yesaya nyene igice ca 53 guhera ku murongo w'10 kugeza ku murongo wa 11. Ano majambo aravuga ngo, yamara uhoraho yashimye kumujanjagura, yanamubabaje. Aho azotanga ubugingo bwiwe kw'ikimazi co gukuraho ivyaha, azobona uruvyaro rwiwe, azoramba. Ibyo uhoraho agomba bizoshitswa neza n'ukuboko kwiwe. Abonye biva mu bise by'ubugingo bwiwe bizomuhaza. Umushumba wanje agororoka azotuma benshi baheshwa ukugororoka no kumenya, kandi azokwishiraho kugabitanya kwabo. Mugenzi, n'aya majambo nyene urumva ko ariko aravuga kuri Yesu. Yesu wo numwe yavuzwe ko n'abavugishwa n'Imana bandi, mbere akavugwa ko n'umumarayika Gaburiyeli akavuga ko uwo azokwitwa Yesu Imanueli, bisigura ngo Imana iri kumwe natwe. Hanyuma turavye mu bindi bitabo, mu bundi butumwa canke no mu bindi vyete, tubona ko yahavuye yitwa Mesiya, bisigura ngo uwasizwe amavuta. Aha naho ivyanditswe vyera birerekana ko Yesu uwiswe Kristo ari nawe Mesiya. Ubisomye mu byakozwe n'intumwa igice ca 18 ku murongo wa 28, Mesiya mu Giheburayo hamwe na Kristo mu Kigiriki bisigura uwasizwe amavuta. Inshuti yanje wahisemo kunkurikira no munsi mu kubandanya ikiganiro cacu, unyemerere dusome mukete intumwa Paulo yanditse, mukete intumwa Paulo yandikiye Abikolosayi igice ca mbere, turasoma umurongo wa 15 tugeze ku murongo wa 19.
ano majambo aravuga ngo niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we ariho byose byaremewe, ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, uri intebe z'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha. Byose byaremwe nawe, biremerwa kuba ibyiwe. We yabayeho byose bitarabaho, kandi muri we byose niho bifataniye. Niwe mutwe w'umubiri, niwe shengero. Niwe mutwe w'umubiri, niwe shengero. Niwe mutwe w'umubiri, niwe shengero. Kandi niwe ntango, niwe mfura mu kuva mu bapfuye, kugira ngo abagaheta muri byose. Kuko Imana himbawe nuko kunengesera kwayo kose kuba muri we. Imana ihabwa icubahiro cyane. Nshuti yanje, uyu Yesu avuzwe ko ibintu byinshi kandi amajambo akomeye y'umugambi Imana yari imufise ko, n'umugambi Imana yari ifise ku bantu bayo bo mu isi, ari wo watumye Imana imurungika akaza mu isi kugira ngo awurangure. Kandi iki gihe tuzi ko icaha cari caje mu isi biciye ku bantu ba mbere Imana yaremye, ubwiza bw'Imana bubavako, imigenderanire hagati yabo nayo irahagarara. Rero byabaye ngombwa ko Imana isubizaho iyo migenderanire kugira ngo umugambi wayo ushishikare kuja imbere. Iyi migenderanire rero yategezwa gusubizwaho n'umuntu yemewe n'Imana, kandi akaza mu isi abyishakiye, atagoberewe, atagahato, kandi akaba ari umugororotsi imbere y'Imana atacaha afise. Wewe wari kubishobora, jewe sinari kubishobora, nta muntu n'umwe wundi yari kubishobora. Imana rero yiyambika umubiri, iza mu isi nk'uko abandi bantu bose baza mu isi biciye mu kuvuka. Uko niko rero uyu mwana yaje avuka nk'abandi, mugabo adafise ububasha nk'ubwabo. Bivugishwa abavugishwa n'Imana benshi, mbere n'umumarayika Gaburiyeli arabivuga ko uwo mwana azitwa Yesu Imanueli, bisigura Imana iri kumwe natwe. Yesu rero uwo niwe mutima ari hagati y'imigenderanire y'Imana n'isi yose. Ibi bishingiye ku byo yaranguye igihe yaza ngaha mu isi, kuko byari bifise igiciro kinini mu migenderanire hagati y'umuntu wese n'Imana. Mugenzi, nk'uko twabibonye rero muri rya kete Pawulo yandikiye ab'Ikolosayi, Imana yarungitse Yesu kugira ngo akureho ibyaha by'abari mu isi. Nuko abarongozi b'Abayuda baja inama n'Abaromani bica Yesu, ariko Imana imuzura mu bapfuye. Niko tubisoma mu kete rya mbere ryanditswe na Yohana igice cya 3 ku murongo wa 5, muri Luka 23 ku murongo wa 20 kushika ku murongo wa 24. Mbere unabisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 ku murongo wa 24. Ngaha mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 ku murongo wa 24 haravuga ngo, ariko Imana yaramuzuye imubohoye ibise by'urupfu, kuko bitashobotse ko rumugumya. N'urupfu nta bushobozi rwamugizeko, kuko rutashoboye kumugumya. None nimba urupfu rutari rumufise kububasha, wumva izo nkomezi n'ubwo bushobozi bingana gute? Wobigereranya n'ubwande? Kuba yarapfuye sibyo bisigura yuko atarafise inkomezi n'ububasha birengeye ku mwana w'umuntu abyumva, kuko yategerezwa guca muri iyo nzira kugira ngo ancungure n'aba gucungure, ubeho utari munsi y'uburake bw'Uhoraho. Nshuti yanje, agakiza kabonerwa muri uwo Yesu, umwana w'Imana. Yesu yaradupfiriye. Iyo dusomye mu Baroma igice cya 5 ku murongo wa 8, niko tubibona. Kubw'urupfu rwa Yesu ibyaha byacu byarahariwe, nkuko tubisoma mu Banyefeso igice cya 1 ku murongo w'7. Kubw'ibyo rero biciye mu rupfu rwiwe tuba mu mahoro n'Imana. Pawulo niko ashishikara kubivuga. Niki rero ukwiye kumenya kuva umaze kumenya ko Yesu umwana w'Imana afise ububasha nk'ubwo? Ntidutsindanishirizwa no kubaha ibyagezwe, ariko ni kubwo kwizera Yesu, nk'uko tubisoma mu kete ryandikiwe Abaroma igice cya 3 ku murongo wa 20 kugeza ku murongo wa 22. Ano majambo aravuga ngo ku murongo wa 20,
kuko imbere yayo ata muntu azotsindanishirizwa n'ibikorwa bibwirijwe n'ibyagezwe, kuko ibyagezwe ari byo bimenyekanisha icaha. Ariko noneho ibyagezwe bitariho, ukugororoka kuva ku Mana kurahishuwe, gushingirwa intahe n'ibyagezwe n'ibyo bavugishwa n'Imana, ni ukugororoka kuva ku Mana kuzanwa no kwizera Yesu Kristo, kugira ngo abizeye bose baguhabwe. Kuko atatandukaniro, bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Imana yacu ihabwe icubahiro cane. Rero twejejwe n'ubugwaneza bw'Imana atari ibyagezwe. Ibyagezwe sibyo bitweza, twezwa n'ubugwaneza bw'Imana. Dushobora gukirizwa muri Yesu wenyene, nkuko tubisoma mu Byakozwe n'Intumwa igice ca 4 ku murongo wa 12. Imana yagize Yesu Kristo umwami wa bose. Ubwami bw'Imana bwaje biciye mu gikorwa mission cazanye Yesu Kristo mw'isi. Ubutumwa bwiza bwa Mariko igice ca mbere ku murongo wa 15 haravuga ngo, ati igihe kirashitse, ubwami bw'Imana buri hafi. Mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Imana ihabwe icubahiro cane. Iri ryari nk'itangazo rihambaye cane, rifise uburemere bwinshi. Inkuru ihindura ubuzima. Ngw'igihe kirashitse, ubwami bw'Imana buri hafi. Ati kugira ngo abantu rero bazobe muri ubwo bwami bibasaba kwitegura, kandi umwiteguro usabwa s'ubundi wari uwo kwihana ibyaha byabo, bakemera ubutumwa bwiza. Imana ihabwe icubahiro kuri wewe mugenzi wihanye ibyaha kandi ukakira ubutumwa bwiza ukabwizera. Nawe unyumviriza uno munsi ukaba utarizera ubutumwa bwiza, ukaba utarizera ijambo ry'Imana, ukaba utarihana, iki ni igihe cawe. Ni wewe Imana yantumyeko kugira ngo nkubwire ngo ubwami bw'Imana buri hafi. Ni wihane, wizere ubutumwa bwiza, kandi ubuhe ikibanza ububemwo ubugendere, kugira ngo ube umwana w'ubwami, kugira ngo ntuzocirirwe urubanza. Njuti yanje unyumviriza, Yesu Kristo azogaruka maze acira imanza abantu bose. Niko tubisoma ubutumwa bwiza bwa Matayo igice ca 16 ku murongo wa 27. Abizera Yesu bose bazohabwa ubugingo budashira, nkuko Yohana 3 havuga ku murongo wa 16, kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi bose ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese ntapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Inkuru nziza rero niyo, kandi ndakumenyesha ngo ubugingo budashira nta handi bubonerwa atari muri Yesu umwana w'Imana. Rero uburonka biciye mu kwatura ibyaha byawe ukabyihana,
biciye mu kwizera ubutumwa bwiza no kwizera uyu mwana w'Imana, ukemera ko aganza umutima wawe nk'umwami, akongera akaba umukiza w'ubwo bugingo bwawe. None wewe waramaze kwizera ubutumwa bwiza? Mbega aya majambo y'Imana twasomye wayizeye ko ari ay'Imana atari ay'abana b'abantu? Si je navyikuriye mu kanwa, nagenda bisoma aho vyanditse. Uravyizera? Mbega urizera Yesu ko ari umwana w'Imana, ko yavuye mw'ijuru akaza mw'isi aje gucungura, nanje je kuncungura, aje gucungura abari mw'isi bose, kandi ko ibyo yabikoze biciye mu kubambwa ku musaraba agapfurufurubi? Ubwiwe yarabyivugiye ngo ni jewe nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ushika kuri data ntamujanye. Twese tuvuga ngo turiko turaja mw'ijuru, canke abantu bose bazi ko bariko baraja mw'ijuru. Hari n'abandi bazi ngo nibapfa bazoja mw'ijuru. Ariko ngerera kubwire mugenzi, inzira ni zibiri. Nk'uko hano mw'isi kubaho hari inzira ya Satani, ubaho uganzwa n'ibikorwa bibi bya Satani, hakabaho n'inzira y'umwami Yesu. Iyo ucamwo ca ukabaho ubuzima bwawe kw'isi umukorera kandi waramwizeye kandi ugakorera Imana, niko n'amaherezo y'izo nzira uko ari zibiri. Hariho ingero kuri umwe wese bivanye naho yahagaze, bivanye nuko yabayeho akiri mw'isi y'abazima. Mugenzi, ndakubwira ngo gutegura iyo uzoja n'ubu nyene, kandi bica mu kwihana ibyaha vyawe. Uko niko guca mu nzira Yesu yaciye. Yesu niwe nzira, ni umwami wawe. Nta handi agakiza kabonekerwamwo, ni muri Yesu honyene, si mu wundi mwana w'umuntu n'umwe. Nta wundi muntu agakiza kabonerwamwo, ni muri Yesu wenyene. Kandi Yesu wo niwe wenyine ducako kugira ngo turonke uguharirwa kuvuye ku Mana, kugira ngo turonke imbabazi z'Imana, duca muri Yesu honyene. Nico gituma niyo dusenga tuvuga ngo mw'izina rya Yesu. Ico dukora cose mw'izina rya Yesu kigira ububasha, kuko se ari nawe data umuremyi wacu aca gishingira intahe kandi akacemeza. Tuve mu buzimire tuje mu kuri, tumenye inzira y'ukuri, niho tugira ibyizigiro byo kuzoshika mw'ijuru. Kandi guca muri iyo nzira riyo Yesu bituma turonka ububasha, aribwo mpwemu yera budushoboza kwihangana, budushoboza kubandanya urugendo, tugaca mu marushwa ariko tukarengana mpaka dushitseyo. Igihe cyo kugodoka nicagera. Waramwizeye uwo mwana w'Imana Yesu? Nimba utamwizeye, urubanza rurakurindiriye igihe abavyoba barapfuye bose n'abakiriho bandi bazima bose bazohurira imbere y'intebe y'imanza y'Imana, umwe wese akabazwa ibyo yakoze akiriho, akabyishura, urubanza rukamutsinda canke akarutsinda. Imbere mugenzi hariho urubanza, wumva uzorutsinda. Tunganya ingeso zawe, tunganya ivyiyumviro vyawe, tunganya ibikorwa vyawe, herera ku mwami Yesu. Nta handi, nta yindi nzira iriho, nta n'irindi zina ririho musi y'izuba abantu bakirizwamwo, ni izina rya Yesu wenyene, umwana w'Imana, uwapfuye akazuka. Ayandi mazina yose ntashobora kudushikana mw'ijuru. Uwizeye uwo mwana w'Imana Yesu agira ubugingo, bisigura ngo abaho ari mu migenderanire myiza n'Imana, yemewe n'Imana. Hanyuma amaze gupfa akazozuka, aca yicarana na Yesu iburyo bw'Imana mu bwami bwo mw'ijuru, akaronka umunezero n'amahoro bitigeze bibaho ahandi hantu na hamwe. Ngomba gufashe wowe ushaka kwizuza n'Imana. Birashoboka ko wowe utarihanye, ariko wosubiramwo aya majambo make yigusa, ukavuga ngo Mana Data wera, Mwami Imana uri mw'ijuru, ndagushimiye ijambo ryawe. Ndatahuye yuko ndi umunyavyaha, kandi ko abanyavyaha batazobonana n'Imana, mbere ntibazoba mw'ijuru.
kandi ndatahuye ko atarindi zina twahawe munsi y'izuba ngo abantu bakirizwemwo, kandi ndatahuye ko atayindi nzira n'imwe iriho ishikana abantu mu ijuru atari kuri Yesu wenyene. Kandi maze kwigaya, none ndafashe ingingo yo kwihana. Mana nzima, mparira ibyaha byanje, ubugaba bwanje bwose ubumparire, unyoze untunganye, kandi ungire uwawe, mbe mu muryango w'abawe, unyiganzire rwose. Undereshe ijambo ryawe, unkuze kandi unkomeze, nanje nyuma yo kuba umwigishwa wawe mbe umukozi wawe. Ndagushimiye ko hariho impera ku bakijijwe kandi bihangana imibabaro y'ubuzima ducamwo muri uru rugendo ruja mu ijuru. Amen. Wakoze mugenzi kwatoreye amajambo. Uhoraho wizere ko aguhariye kandi kuba yicare mu gishasha. Ntugasubire gukora ibyaha ngo wongere kumubabaza ukundi. Dusenge. Uhoraho mutanga bugingo, Mana muremyi w'ijuru n'isi, izina ryawe nirihabwe icubahiro. Ndongeye kuguha icubahiro rya kandi kuko watumiye uyu mwene data kanyumviriza. Uyu mwanya yatanze yumva ijambo ryawe, umuhera umugisha. Umwishure kubwo kukwatura kwiwe. Uyatari bwakizwe yamaze kuvyatura, nuko umwigerezanye imbabazi, umurere nk'umwana muto yavutse ubu gushika azo umukozi wawe. Uyu rero asubiye inyuma arahindukiye, nawe nyene numwiyegerezanye imbabazi zawe, umwuzuza ubuntu, kandi asubizwe mu migenderanire myiza hagati yawe nawe, abandanye urugendo ruja mu ijuru agukorera, kandi abo bompi ubashoboze kubaho ubuzima bwejejwe n'ijambo ryawe atana kimwe bagawa. Ndasenze ngo umuntu wese afise ingorane, afise umutwaro, umubere inyishu. Zaba ingorane z'ubuzima, umubere inyishu. Zaba ingorane z'indwara, umubere inyishu umukize. Zaba ingorane z'amadeni, umwishurire ayo madeni mu izina rya Yesu. Impwemu mbi ziyerera mu kirere zigahuvya abantu bawe, turazisambuye mu izina rya Yesu Kristo. Ikirere cose Mana ukiganze. Wamemva gusenga kw'abantu bawe kandi wamutwishura. Natwe tubeho tunezerewe, dufise amahoro mu mitima. Niwe byizigiro byacu, turagukunda Uhoraho. Dusenze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Wakoze mugenzi kumpa umwanya ukantega abiri. Yesu aguhezagire. Nizere ko wafashijwe kandi nitege igishinga ntaye cawe. Tuzosubira ikindi gihe. Shalom. Yeah.
Ico cari ikiganiro inkuru nziza kuri bose. Ushaka kugishigikira, kutwunganira canke ufise ikibazo, twakure canke urungwe ku butumwa bugufi na WhatsApp kuri iyi nimero ikurikira: 69 720 767. Turonderere kuri Facebook ni TWR Burundi. Ushobora no kutwandikira kuri email yitwa twrburundi@gmail.com. Ushobora no kutwakura kuri nimero 22 24 26 57 ku masaha y'akazi. Imana iguhezagire.